dada taoh wo chung YBA ni Bru Jangthoh ni tangnai tangkrak juai mthoh rao chung YBA ni rule regulation ni onusare khe chung committee hing khe akhe pai ya, chung committee no jokhon sodosyo ong khe chung smai tang le chung ma bahcha nai ba. Hing khe aro ni phai di taoh wo smai tanglai nai. Ang, ang, tini ni nching yo YBA ong ye, YBA ni sodosyo ong ye, ang chini jati no sosatma zaga wo ang hor bai sal bai abo samung no ang thanng ye samung khe nai. Akhe tui ba tui klái ong tongnai rao no chung brao no sosa tuisa nai. Are hing ye ang tini yo smai tang ye bahcha ha. YBA ayuh lau thou. YBA ayuh lau thou. YBA ayuh lau thou. Phai di hing khe tini yo chini jang sir song bai salai nai, tini yo asuh hor kthuma ang pho souhphaimo ni brao bai khupor khe ye souhphai ha, are mi, tini buktui bo zaga rao, takhu mkhu rao simai nai, chini sir song no ang sung khnari nai, sung ye nai nai, sorry, sung ye nai nai, brao tini asuh hor kthuma wo chini Bru para wo, brao Bru bsangmo dei yo man baoh ye berai tong. Abo no nrao no siri nai, takhu rao mkhu rao nai tong ni. Hing khe sir, tini yo nrao je bo asa brouh gbangma khe kthunglai tongmo zaga, nrao man baoh ye kthunglai tong mi, ba mane asuh hor wo berai nai nang phi, abo rao no chini nai tongnai rao takhu rao mkhu rao no sa khnari khe di sir. Khakchang ou, chini bo ang phaiyong jati ni channel no pho, bo chung no o kau khe laphaimo baoh ye. Chung tini ro ma kthunglaimo hing khe chini bo Tuisarangjak region ni hoite wo jang ang phaiyong bung chung no reinghoih ha, chung pho join thohma kha nai, bo chini para wo hing ye. Abo ye chung joto ro brao ni para ni chrai houhgra pah broi chrai kthunglai phi mi, bari khe khakchangma tong ou brao no, chung bai samung tangnai hing ye. Bono chung tini ro ma phaimo le join thoh kha ri ni hing brao no. Buktui para bo para? Para khe ro khe Sastrai para hing yag ou, Omorpur RD block no. Ponchayat khe? Ponchayat khe Lalgiri ponchayat. Ro Sastrai para bsa poribar rao ka ba bsa mkhong rao ka phi? 50 ba 60 poribar ka ou ro wo. 60 poribar rao. Tini nrao unit khamo keha join bajama mthoh no hing khe tini koi jona khe nrao le bo unit kha phi, abo dei ma rao. Tini ro chung total member maiphai phi ha, 20-25 jona maiphai ha, ro Sastrai para ni ya chini loge tang so pal nai brao chung bai. Khe sir, nrao ni YBA bsa unit ka thanng phi ha, abo dei ma taoh jora tui nang to tong ya chá ya, tini masing changma bini to, tong tatai bo thoi tongnai, nrao to thoi ya. Keha Bru jati le chá ya le hing hingmo ni no tui ye, brekhe chung pho bini bla ongphi ya nai hing hingmo ni no tui ye, nrao le takhu mkhu rao no le mahi choung ye nrao le kosto khe tong mi, abo no sisa clear khe khe ri khe. Chung taoh wo chini region ni ong ye, taoh bo bai khe chung 24 unit primary mai phi ya, chini bo entire chini Omorpur area. Hing khe chung bo khe khaihgrouhma tonglaimo le chung jati yo saihsing khe onglaipaimo, chaya chuhya khe tonglaipaimo, being no nai khe chung kom ongmo rao. Hing khe chung abo dei ma rao no chung pho phai di, kau thanng khe chung pho bo samung no romlai na, chini Bru chaya ong tongmo no charilai na. Hing khe chung kma tui tongmo rao no phai di, chung kma ya khe chung buskang wo agau thahma. Chung keha ni oko pokhe nai ya, chung mane communal ya, chung no houhgra zagra pho, chudri phaidri pho nai, chung no mchi di, chung khe srip chini chuh ya chaya ong tongmo no tuisanaima mthoh sei, chung khe keha bai gbal mani abo dei ma mthoh kham phung ya, chung chini Reang dopha cha khe se chini Tiprasa chanai, Tiprasa cha khe se chini sara Tripura pho develop ong nai, erpore Tripura develop ong khe India pho develop ong nai. Abo bai ye chung prothom goto chung jati yo no chaya chuh ya no tuisa la ni ye chung hor pho chi ya, sal pho chi ya khe haba movement khelai tong bo samung no. Hing khe sir, te thaiha, keha keha khe sa ou, aini khunju bai thang dei rao pho khna ou. Keha bo YBA le yakgu rao khe party se ong thanng nai hing yagmo kaukma rao aini thing tong ou, proof pho tong ou. Hing khe bodei khe ongnaima rao le nrao ni kha wo le brekhe brao ni baoh ye sa nai. Ang je akhe mchi tongnai brao no sa ou, chung kuno religion abo phung ya, kuno party phung ya. Are pho chung bo tangthing, bo mthoh tangthing yo le, jekuno mthoh pho, mane jekuno party political pho tangmai ou, jekuno dormo pho ro mthoh wo tangmai ou. Ma hingmo le chung khe abo politics pho ong ya, nini dormo, religion pho ong ya. Aro abo mthohma se chung nai ya. Chung khe suja hingnaima mthoh ong tong mi. Hing khe sir, nini sisa snimung no sisa. Aini snimung khe ang khe Toisa Rangjak ni no, para khe Gomonjoi para. Ang first time bo chini Bru Juaing mthoh ni hing ye ang bo nono ang kloi jang chini bo Gumoti yo tui ou. Ang kosto khe no krunglai ye ajang north ni chini CAC ni Central President John sir song rao bai krunglai ye kosto khe no krunglai ha. Hing khe chini ex-spokesperson Central ni chini GB Herbert sir song rao, brao no bo ang dhonnobad ma ri ou, ang bai krunglai paimo ni por wo brao jang phai ye chini songothon no gothon khe rimo baoh ye brao no ang bari khakchangmo mai ya phai ou. Bo ro chao chaya ang no bo chini tui phainaiha hing ye ang no no brao nung no president tong di hing ye tong ya, taoh ang president no no bo Juaing mthohma ni entire chini Toisa Rangjak region hing ye kha temo zaga ni president hing song te. Khna khna takhu rao mkhu rao, are mi, sikhna ta chini sir song bai malai ye salai ha. Kuno, bo YBA le party ya, hing khe keha nini, je dormo pho khe mai ou, party hing ye ta chounglai di. Ta bini mkhu dei no khna ha, are bo, je, bo party se brao le hing tongnai ni baoh panda wo se, joto ni baoh ya, joto le hingpai ya na hing ye ang asa khe ou, are mi, srai srai khe bini mkhu wo, ro Amarpur Gumoti district ni YBA ni president se bung khe, are bo,